Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Sofia. Manipod Elocosur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ubingak pa'y idi pinanawan nakti mismo nga inak. Kat daytoy tigapuna adim makelak iti sidong ni Lolak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sofia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Papa, sa dino nga'y tinapanan ni Mama. Saan matan nga agaw awit? Jak amo iti day agarang ganjang na inam. Saan ka diyan nagpakadakan ka? Saan mat, Papa? Awan mat imbagbagana. Basta kadag ito'y napalpalabas nga aldaw. Kanayon arumar iti rabi. No kas di asumra kayon iti trabaho yung. Sumarunong matan arumar. Nakapimpintas no kas di arumar. No agdamaga, agungot mat. Talaga agarang ganjang day dyan na inam. Sa dino nga minti ayan na, Papa. Saan mo nadamagan? Basta manipod ita. Agyan kan kinilolam. Itigasta at damang asikasuken ka. Kat sursurwa mo ti agbyag nga awan ti inam. Taapay, Papa. Saanan nga agsubli? Saanen? Sa dino nga rod ti ayan na. Jaka mo. Una yan, Papa. Basta, di ka nagdamag may papankan kwa na. Ala, isaganam amin agargaret mo. Tagyan kan itibalay dalolam. Nanan, dito yan nga agyan ni Sofia. Da kayon ti makamukin kwa na. Di kayag danag. Tunggalag sweldo ak. Ikang kayo iti kwarta. Basta saan nyo abaybay anti apo ko yo. Oray, saan ak nga ikan iti kwarta? Saan ko abaybay anti apo ko? Apay, sa dino manan tinapanan ni Camila. Nagsublin iti ng pidutakin kwa na. Garang ganjang day di ababay. Bala, umay ka na po. Mala, yag mo kanyak day tabag mo. Saanan, Apong? Kabailak mat. Alangarudan nanan. Mapanak matan. Sofia, agsingsingpat ka ditoy. Uwan, Papa. Bala, umay ka na po. Sumragtan. Uwan, Apong. Ngala, idisumpay laang tibag mo di tata isimpakton inton madamdama iti cabinet iti kwartaw. Siyak tulatan, Apong. Kabailak mat. Apong, mabalin ka di ti agdamag. Amuyo ka dino sa dino ti ayan ni Mama. Ay, saan? Kan saan mo na panudutan ti inam? Sana balay. Tadaak mo't akad kadwam. Apong, adakon! Apong! Sino ka? Anya ti masapol mo kini Apong ko? Siyak ni Charles. Para bagkat kadag iti tagila ko ni Apong iji eskwilaan. Isupay mo't at itid natangdan ko. Kasta ka di. Sige, dumanon ka nga rod. Urayat mo't amakarubat ni Apong. Tagkuyog kamin amapan iti pagadalan. Ha? Sige man nga rod. Taurayat ni Apong. Dito'y kakading agnanaad. Amo na. Amok nga Apong na ka ni Apong Isabela. Makitkita ka ngamin iji pagadalan. Kasta ka di. Saan ngamin a familiar ti rupam kanya? Saan naklaan siguro ang mailasin. At da kami ngamin ito sa bale a seksyon. Saan tangag ka seksyon. Kasta ka di. Ay, ngayam. Apay at dito'y kamatan nga agnanaad. Pimanaw ngamin ni Mama. Awan kadwak iji balay. Sa dinong itinapanan na. Dayta ti jak amo. Mayat di agtugtugaw dito'y sirok ti mangga. Tanapariir. Wan nga rod.
Dito itan nga ag-review para iti umada ni ates tayo. Talaga nagagat kang agadalan niya. Siyempre naragsak namin ni Papa amang ikabit iti ribbon ko. Nukas jay nga adda honor ko. Imbag ka pa'y, tadda pa'y papam. Siyak namin, nasapak ang naulila iti ama. Isu nga ita, ninanang ko lang ti mangisaksakad kada kami atalong agkakabsat. Ngam, pinanawan nak matinak. At least, saan kayong agkurkurang? Tadda trabaho ni papam. Sa bagay matkit di Sa dino nga tamat tinapanan ni mamam. Diyak man amo. Kasla damat amo daapong kan Papa. Ngam di dala kayat nga ibaga kanya. Kumusta kan dito, anak? Okay akla ang Papa. Antoy, alam da ito kwarta. Imbag lang nga daig igama makwarta. Agyaman nak Papa. Ngam saan mat nga agliway ni Apong amang ted iti kwarta. Sa bali lang, no da extra kwarta. Papa, saan ka di pa nagawid ni Mama? Saan? Kan saan mo nanamnamahin nga agawid? Gaputa adda inyawid yun asabali. Kasano ana mo dayta? Di magasak itay agsapa ijay. Gaputa kayat kayo ang makita. Ngam timat babae nga agwalwalis iti paraangan tinakita. Pasensya ka, anak. Ngam ka sa pulak mo ti mga sikaso kanyak. No kasta, talaga nga awanen namnamang agsinublan kayo kini Mama. Isu ti pingmanaw. Isu nga wan ti basol ko dita. Lubilang agkita kayo kan ni mamam. Anya nga iti aramidam. Siyempre, damagak no apay apimanaw. Kano sa dino tinapanan nga. Kasanungay, luibaga na sumurot ka kan kwa na. Diyak kayat apanawan daapong kan Papa. Umadanin ti graduation tayo. Sa dino nga iti kayat mapagadalan. Awan pa'y plano. Diyak amo kini Papa. No sa dino ti kayat na apagadalak. Sika ngay. Sa dino mati pagadanam. Awan mat kwartami apagadal ko. Planok ti mangala iti vocational course. Sa ato agabroad. Tapno matulong akto mat ni nanang amang paadal kadagiti kakabsat ko. Nagsingpet kamatan. Maasiak ngamin ka ni nanang ko. Isulaang ti mangisaksakad kada kaming agkakabsat. No kas pangarigan ta maka-abroad kanto. Saan kanto amang liplipan ha? Wen, uray si kamot Padamagan nak, no sa dino ti pag-iskulaam. Sige, ibagak to. No palubusan naklakit din ni Papa. Kayat ko nga ijay bagyo ti pagadala. Apo, nakaidasara kon. Mangantayon. Sige, Apo. Tapno masapa ta maturog. Apo, adda ko madamaga. Anya dayta, Apo. Kaya't nga ta ni Papa no ijay bagyo ti pagadala. Apay mat nga ijay. Adayo ti kayat mo apagadalan. Kayat nakadi apanawan. Saan nga iti dayta, Apo? Ngam kaslamay mayat ijay. Naumaak ngaminan dito ayan tayo. Iso akayat kumati sa bali. Ala, ay kat kasaom ni Papam. May papan iti dayta abanag, Apo. Sofia, agkuyugtan nga gawid. Katwan ala, mapantang arudan. Sofia. Mama, Siya nga agpaiso, anak. apay nga italang nagpakita kayo. Istorya to kan kati amin. Umay ka, sumurot ka kanya. Iyam-amu ka kadagiti kakabsat mo. Adda kakabsat ko, Mama. Adda, taluda. Charles, uray umunakan nga agawid. Ibagam tulatan kini Apong asimurot ak kini Mama. Ibagam nga agawid ak matyaang. Sige, Sofia. Dito iti pagigyanan mi kadagiti kakabsat mo. Iso ni Nolan. Kan dagito'y matdagiti babasit a kakabsat mo. Da Jingjing kan Eddie.
Pasensya ka lang kuman kadagiti kakabsat ko, manan. Si kagayam ti ibagbaga ni mama akabsat mi. Kasto gayam tirik na ti maadaan iti kakabsan. Awan anyaman na ading. Bayam idang agay ayam. Maragsakan nak amak-am mo kada kayo akakabsat ko. Itatanayam amukan kadagiti kakabsat mo. Ipasyar kamot iti pagtrab-trabaho. Sa dino, mama? Basta sumurot ka kanya. Nolan, sikapay lang ti makaamu kadagiti kakabsat mo. Wan, mama? O sige, agsubli akto manin ading ko. Inapatan. Amu kun ti pagnanaadan nyo. Pasyaran kayon tumanan. Dito'y ti bagbagayo a pagtrab-trabahuan nyo, mama. Wala. Dito nga agap-gapo ti kwarta. Nga us-usar at para kadagiti kakabsat mo. Awan mo't nga sa baling amok a pagsapulan. Ayan gayon ti asawan. Kayat ko asawan. Ti ama dagiti kakabsat ko. Agsasabali da iti ama. Ngam agpapadada nga awan serbina. Kan, da kayo lang timang bibiyag kadagiti kakabsat ko. Wan, iso nga intugot ka dito eh. Tapno makita. Nalakakala ang ama kabirok iti kwarta dito eh. Iti day ta kinapintas mo. Ado ti agbalin a customer mo dito eh. Mama, mangmangagyo ka diti bagbagan. Dandanikan ang turpos. Mabalin mo ti trabaho dito eh. Ay, marigata na kami yan kadagiti kakabsat mo. Si kalaang ti makatulong kanya. No lakit dito umanugot ka asumrat dito eh. Sofia, Ha? kung nagtumat nga intugot mo dito iti anak mo. Anak ko man. Saan mo laan nga anak? Kalpasan na pinanawam. Ita, at dapay larupam ngagpakitagan ko ana. Kat inyag mo pa'y iti daytoy a lugar. Adda panunot ni Sofia. Adakan ko na nagdesisyon no anya ti kayat na. Sofia, agawitan. Mama, sumurot akin ni Papa. Sana bali? Intay dumat kanyak ti cellphone number niya. Sige anak ko. Kat panunutom ko ma ti imbagakan ka. Anya ka ditinaknakan mo, tas simurot ka iti inam. Inyam amunak lang ang kadagiti kakabsat ko, Papa. Apay nga rod, anapan kayo iti dayja a lugar. Imbaga na asadya nga agtrab-trabaho. Sofia, saan kan asumurot iti inam? Tamangan nyo ibugaw na kapay. Maaramid na nga tatikasta, Papa. Di mo't na ito rin nakaapinanawan. Papa, adda talo akakabsat ko iti ina. Ket ni mamalaang timang bibiyag kadakwada. Awan bibiyang kon iti inam. Kat balaagan ka, saan kan asumurot iti inam? Ta saan mo nga amo, nuan niya ti plano na kan ka? Kumusta ni mamam? Anya nga itimbaganakan ka? Adda talo akakabsat ko iti ina, Charles. Ket marigrigatan ka no ni mama kadakwada. Anya nga ron ti kayat na mapasamak? Apay nga masidagkan ka? Kaya't nak nga isarak iti trabaho na. Tapno matulungak ka no. Anya nga min ayat ti trabaho na? Agtrab-trabaho iti club. Ha? Anya aklasin ti inatikasta? Sa anak nga umanugot iti kayat na. Nga maasyanak kadag iti kakabsat ko. Kasano nga ta matulungak ida? Matulungam ida. Asaan ang masapol nga umanugot ka iti kaya ti inam? Kasano? Nalipatam ka din ti imbagak atlanok. Agiskwela ak iti vocational. Katintun makalpasak. Agabrudak. Kastamot ti aramidam. Itata naggraduar kan iti high school. Anya ti plano? Ag-vocational course akpay laang, Papa. Kalpasan na, agabruda. Ne, apay akastamot tan ti desisyon mo. Agabrudak pa'y, Papa. Sa akto ag-eskwela iti 4-year course. Alay, makamu ka no day ti kayat mo. Kat, anya nga rod a kurso ti enroll mo.
Kayat ko ti caregiver, Papa. Tainton mauma ako ni EJ abroad. Agawid tasyak to ti mga sikaso kini Apong. Ala, nasaya at dayta na panunot mo, anak. Nagpawitak iti allowance mo, ading ko. Ket ti mabati, itad muntokin ni Mama. Agyaman ako na manang. Saan ka madanagan? Into makalpasak iti panag-adal ko. Sakto matan ti makaamo kadag iti kakabsat ko. Uray saan na kami to napawitan. Masyanak namin kan ka, manang. Amukmat ang narigat kag trabaho dita abroad. Di nakpakadanagan, ading ko. Tinapatag kanya ket makagraduar ka. Iso alala ingam ti agada na. Namnamaang manang. Saksayangan ti kwartang ipawpawit mo. Alangarudan, kat adapay aramidak. Ikumusta naktulangan kadagiti kakabsat na, ha? Wen manang. Kat ulitak tagyaman. Awan anyaman na ading ko. O sige, bye. Ita, nakalpasan ti kabsat ko iti panagadal na, Mr. Lonely. Nagawid akmetan dito'y Pilipinas, kat siyak itan ti mga aywan kini Apong ko. Kat ururayak met, ti panagawid din ni Charles, tagkalay sa kamin. Tuy pagayam mo, Sofia. Sofia, pagayam ko, saludo akman, kadagiti kasken ka. Nga amuda ti tumulong, itirigat dagiti nagannakda, nga urean niya pa iti trato kadakwada ti nagannakda, iti kalabas. Ala, itultuloy mo kuma, ti kinasayaat mo. Taparaburan na ka ti Apo, iti ad-ado, agrasya. Bueno papagayam, ingka nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Sofia. At taga Ilocos Sur, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Fiona, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Elementarya akpailaeng addan crush ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Fiona. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Laura, kita ang ti sumungan. Ti crush ko, manipod pa ilang elementary tayo. Nagkwapo at talaga, oh. Ay na, saan ka kadi pala ang anauma iti crush mo iti elementary tayo? Siya, adan sa bali a crush ko. Saan kun a crush ti crush ko iti elementary tayo? Basta sa anak ang mauma ni Troy. Agpat-patayak launay kan kwa na. Iso ti arapaap kong agbalin a boyfriend ko. Ay, kaanunak na tanga Arman. Arman na ka siguro, no napintas ka, akas iti insan mo ani Melissa. Walaan niya. Umapalaklaunay itiday ti akasinsing ko. Natayag, napudaw, napintas, ka nagmaymay sa nga anak. At daamin kan kuha na ti atensyon tinaganak na. Iso nga rod nga iso ti news tayo. Ta iso ti kapintasan kada tayo amin. Ay, nukas lakla kumakan kuha na iti kinapintas. Sigurado nga armanak ni Troy. Inton kwan. Siya kung tinangaram kan kuha na. Excited akon para iti umadanin ay JS prom tayo. Oray siya, insan. Naragsakak nga ta, no ni Troy, ti agbalin a partner ko. Amam ka di, crush ko unay ni Troy. Sipod elementarya tayo. Kasta ka din, nabayag gaya man a crush mo. Ngam aging gaita, saan pa'y anagaram kan ka? Amangan mat no saan nakaatay. Patsak,
Dumtang tumat lang ti gundaway ang mapansinak ni Troy. Uray po puutam daytoy akino na. Saan ka unay amang namnama insan? Saan ka a feeling dita? Narikat ti masakitan. Think positive aklaan ngamin insan. Anya ngay ti amom, no pumod no ang mapansinak ni Troy. Okay, makaamu ka. Ngamlaglagi pam ti kinunak. Saan mo ang mapilit ti may sa tao no saan nakaakayat. Okay? Oray saan ani Troy tinagbalin a partner ko. Naragsakak latta. Anya ti pakaragsakam? Excited aklaan ang madanon ti kaaldawan ti JS from tayo. Anya ti amom ngay no isalanak to ni Troy. Ay, sus, talagang saan na in love ka iti day di atroy. Inoras mo nga day ti panunot mo. Agpaiso di ko nam. Ngam saan mo't nga inoras-oras. Basta awan ti aldaw adyak mapanunot. Ag-review ka kit din, tapno na nga to ti maalam iti exam tayo. Bareng di ta na ka amapansin. O sige, one man laangan. Ay, nagwapo ni Troy, iti suot na sika. Wan nga ron, kan oray si kamat. Napintas kay ti suot mo. Kan, napintas ka pa iti dayta ang make-up mo. Sapay lang ko mga rota isalanak ni Troy. Dance for all! Oh, adayta. Nagsabalin ti music. Dance for all ka no. Ay, day giant ni Troy. Umayan di tila misaan tayo a babae. Ha? Kitaon ni Troy. Nimot Melissa ti insala na. Ay, huwan nga ron. Naikauten ti ganas ko. Kasla kayat kon ti agawin. Anya ka mo tan? Saan pa'y akanibusanan ti lubong anya? Ag-enjoy ka kiti. Saan mo lang ta napanpansinan? Oh, aday ta, ni Harry ti agturong ditoy. Umay nakaisala. Nakapimpintas ka ita, Fiona. May bagay kan katibadom, kan ti make-up mo. Agpaiso ka di day ta ibagbagan? Wanmat, sa anak nga agululbod. Apay nga rod asaan nak ang mapansin ti crush ko. Ha? Da crush mo? Asino? Secret. Diya kayat nga imbagakan ka. Eh, sayang. Amom ka di. Sikat ti crush ko. Sorry ha. Nga madamot sa bali a crush ko. Okay laeng. Crush lang mat, saan ka di? Naragsaka kon, ama isala ti crush ko. Kasmat siguro kan ka. Naragsak ka mat, no isala na ka ti crush mo. Sanak siguro nga isala day chay. At least, at daak anang isala kan ka. Wan matkit di. Hoy, Fiona. Apay akaslan na o nagtipampanunutam dita. Ingkakit din nagluto iti pangmalman tayo. Saan mo nga urayan ti inam? Sa dino ka di tinapanan na. At ay laklakad na. Kaya't na ti maadan iti pwesto iti ili. Sagsaganaan nan ti panagadal mo iti kolehyo. Talaga? Pag-eskwelaan dak iti kolehyo? Katuwa na. Apay, di mo kayat? Kayat ko Isuasaan ka pa ya makiboy-boyfriend, ha? Sayatam ti agiskwela. Kasano ang maki-boyfriend na katawan to pa'y agaram kanya. O di na saya atawan ti disturbo iti panagadal mo. Mayat kiti ano da boyfriend ko. Tapno ada inspirasyon ko nga agadal. Kunam nga rod nga nag-araram kan ka. Kasano kumamaadan kay ti boyfriend. Ala, yung kakatagluton. Fiona, agmay may saka mo tita. Ayan ni Laura. Masakit. Isong nga absent. Isumat lagayam agmay may saka. Apay nga imasitig ka. Ada masapol mo? Awan. Kaya't ko lang ti makiinistoryakan ka. Di ka agdanag. Sa anak nga agaram. Aywan. Saan ka di abarkadam ni Troy? Wan. Ngambisi ita iti girlfriend na. First time na amaadan iti girlfriend. Anya? Sino ti girlfriend na? Saan mo pa yung amo? Ay, naudi ka gaya man iti damag. Ha? Katno ti kasinsin mo ti girlfriend na. Anya?
madan? Naimbag ka din? Wan, okay akon. O sika, kumusta ka mat iti kaawan ko? Anya tinapaspasamak? Makasangit ak itinamuak, friend. Ngam iliwliwag ko laang. Anya tinamuam? Datroy kan Melissa. Agayan ayat dan. Anya? Di mat ko naman na ibagam iti kasinsin mo a crush mo ni Troy? Day tangaro ti pagsakitan tinakam ko. Ala, bayamon. Di mo panunutan day ta. Ag-move on kan ka ni Troy. Basta, isulat ta ti crush ko. Unay kan aya. Makaammo ka man laangan. Hi, Fiona. Troy, apay ngay nasigganat. Ada ka di ibagam? Damagag lang nung nakita ni Melissa. Diyak namin makita. Kan di na matrip-replyan na kiti text ko. Di na pa'y sungbatan tiyawag ko. Nagtulag kami ngamin, ngag-lunch kami ita ijay kantin. Amangan no da sa bali, ano pa na? Amangan no nalipatan na nagtulag kayo. Siguro. Sika, nag-lunch kan? Saan pa'y? Amangan no kayat mo ti makigiddan kanyak. Ha? Oh, apay kay dinasaan. Kayat ko Umay ka, inta nga rodan ijay kantin. Hoy, Fiona. Kinunam nga urayan nagtaggidan ta nga ag-lunch. Ngam saan ka mat anabirukan. Idi na panak iji kantin, ni Troy mat gayam ti kadwam nag-lunch. Pasensya kan, friend. Gundaway ko ngaminan ang makasango ni Troy. Tainawis na. Anya? Inawis na ka? Iso ti masidag. Dinamag na Melissa. Ta iso ti kadwa na nga ag-lunch. Ngam awan mat ni Melissa. Iso asyaklatan. Sika, ti inawis na? Dinamag na, no nangaldawa kon. O, di imbaga kasaan pa'y. Ay na, sika talaga. Inawis na kalaang di crush mo. Nalipatan na ko. Ay, ko! Di nakadalan. Among ka din, ti may papankada kami kini Troy. Owen, insan. Oh, matlagayam. Bueno, mangnamnama ka payla ang apansinin na katinabayagan a crush mo. Ngamsyak mati kayat na. Inawis nak amangan. Taawan ka no ngamin kadwana. Ta saan mo matasungsong batan dagiti awag na. Iso aginundawayang matan. Ambisyosa. Saan na kanto ang magustuhan ni Troy? Tandaan ang date na. Api akas tamat ng di pa nagsasaom kanya, insan. Gaputadyak kayat ang makikuyog ka iti boyfriend ko na awatam. Awan mat madingan aramidak Agrasan ka pa'y lang. Di ko namkit di, agraraman ka. Ha? Maminsan pa'y ang makitak ngagkuyog kayo. Ipulong ka kini Uncle Francis. Ibaga nga aga-agaw ka iti boyfriend. Bilibak mat itakasinsin mo. Sikapay itanti aga-agaw. Kat imbagam lang arod idin a crush mo ni Troy ng pinatulan na paylaan. Bay amon. Anya nga rod, isumati kayat ni Troy. Ngam apay apermi nga ungat na idin nakita na kayo nagkuyog. Kan imbaga na adinan kayat ang makita akakuyog mo. Insecure? Diyak man amo. Kat napinpintas mat nga adayungam iti siya. Ngam nasingsingpot ka. Hay, italaang amamwak ti pudno nga ugali na. Gapo iti kastangar aramidan na kan ka. Hi, Fiona. Oh, apay nga inasigganag. Umadayo ka kanya. Oh, anda ka di basol ko? Awan, ngam agungat ni Melissa. Kasta unay ti ungat na, iti nakita na ta anak kuyo. Di ka madanagan. Nag-break kamin. Ha? Isu asanin nga agungat dayjay. Taapay mat. Apay ang nag-break kayo. At damat sa bali a boyfriend na. Saan lang nga siya? Isu akin nun ha. Anasay-sayat no ag-break kamin. Anya? Sika, tinangi-break kan kwa na? Saan ka amasayangan? Iti kasinsin ko? Apay ko mamasayangan nak. Saan kumat nga inaram ti kasinsin mo? Isu ti masidag kanyak.
Ket kinunana kursunada na ngagbalin a boyfriend na. Anya? Bilibak man iti dadya kasinsin mo. Amang ano idinamuan na crush mo ni Troy, inunaan na kan, takayat na ti agpasindayagkan ka. Ay, day tangaro ti pampanunutat. Talaga nga inggagara na ti amin. Saan nga agbain nga isutiin mo na nang ibagay ti Rignana kan ni Troy? Saan siguro, Gaputa agbilib iti bagina. Asaan da ang mapagkadkadan? Isumat lagayam adi na kayat ang makita nga agkuyog kayo kan ni Troy. Di na siguro kayat amaamwam nga iso ti imasidag kan ni Troy. Ita, sa anak matan amabutang kan ni Melissa? Anya ti pulpulong ni Melissa? Nga agaagaw ka kano iti boyfriend, Fiona? Patpatyan yung matay ti akasinsin ko, tatang. Awan inagaw ko kankwana. Kan saan ko a boyfriend ni Troy. Iso ti umas asidig kanya. Inbreak namin ni Troy. Gaputag susukot ti boyfriend na. Unay kayo lakit din aya. Nag-uubing kayo pa lang. Ngam daytan ti aramidan yaw. Ni Melissa, tatang. Iso pa yung ti agaram. Saan ko matama iturod ti kasjay? Urayo ka ti lalaki ti agaram kanya. Nga uray kas tulaong ti itsura. Taapay aya ti itsuram. Kito napintas ka mat. Napimpintas ni Melissa. Ngam kasjay mat ti ugali na. Congratulations, babe. Congratulations, Met Babe. Saan ko pa nga imbagbaga kadatatang ko na nang ti may papankadata. Ngam plano nga ibaga itan katakwada. Saan da nga tanga agumet? Naanos dagiti dadakkel ko. Kabalak ti aglambing katakwada. Ngamin, amuda mat anasing putak. Kan, ibagak matan asika ti kakuyog ko nga agenroll. Sanak pa ila makasurot ka da kayo ita, babe. Hinton bigat laang ang tiyumay ko ijibalayo. Okay, babe. Amo ka din, dagiti dadakkel mo ti may papan iti relasyon yo, baro. Uwan tata, may bagakon katakwada. Ala, palubusan kayo iti relasyon yo. Nga may bagbagakon kada kayo, nga agadal kayo pailaeng para iti masakbayan yo. Ibagayon, no saan nyo na kaya ti agadal, tapagasawain da kayon. Angam anusan nyo ti agtalon, tapno ada pagbiagyo. Nagtatangmot. Agadal kami, pay. Nasaysaya ti aglilinawag tayo, tapno sana sayang ti kwarta apag-eskwela yo. Agidan kami nga agenroll ka ni Troy. Criminology ni Troy. Education mat kanya. Ay kat nagsaya atan ngay. Kasta, agplano kayo para itinasayat ang masakbayan nyo. Para matlaang itibangunan yun to a pamilyayo. Ita, adda kami iti may katlo at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely, kat natibkarlata ti relasyon mi. Ikarkararag ko asapay lakuma, tanitroy ti makatuluyak. Tuy pagayam mo, Fiona. Agyaman pagayam Fiona, iti daytoy apakasaritaam. Ala, sapay lakuma nga rod, tanitroy ti makatuluyam. Kat igaedyo ti panagadalyo, tadahita ti kaskenan. Daytoy apakasaritaam kat agpaay apalagip, kadag iti estudyante, nga addaanan iti kaayan-ayat. Asaan nyo kumaadadaelan ti gundaway, tapno makaadal kayo. Tawan sa bali a maisagot, no dida kayo matlaeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Fiona, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely.
Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Kim. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagtalekak iti lalaki iti may kadwa agundaway. Ngam kaskas di anapaayak latta. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kim. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Aglunan nak ngaminan. Tapmad da katulungan dito'y pwestom. Madlaw amarigatan ka. Nang runa, no adu ti gumatan. Sa anak amarigatan, kabailak pa'y man. No kasta, talagang awan namnamakan ka. Addan anak ko, agbiro ka iti balasang nga armam. Ngam sikat ti kayat ko. Tulungan ka amang padakkel iti anak mo. Kabailak mat apadakkelan asisyak laang. Kan adamat ni nanang akatulungan. Talagang sa nga awan namnamakan ka. Siguro ti kayat mo, kat jay gwapo abak nang. Idinto ta siya ka. Driver aklaan iti jeep. Sa anak nga agbirbirok iti baknang. Mabuti nga klaang ang makatumpong manan iti babaero. Ha? Sa anak mat ababaero. Kasano ang makasigurado Sungbatan nak namin atap no makitam. Jak amo. Bay anak nga agpanunot pa'y. Sige. Agpanunot ka pa'y nga rod. Ngam umayak tumanan inton malam Tulungan ka manen amang rigap dito'y pwestom. Talaga anapingat nga agaram kan ni Philip Agasem, minalam nga umay nakatulungan amang rikap iti pwestong. Kan numadama ang nakapilat iman maneho na ajib, umay nakaituludan iti merienda. Wen nga rod mate, kasla kayat ko na asong batan. Nga mabuti nga kung agkamaliman. Saan nga amin alalaki kat babaero? Naira na laeng akas jay tinagbalin a boyfriend mo idi. Iso nga minti umuna anatumpungan. Iso nga rod akas la mabuti nga matan. Kasano ama sigurado? No babaero ni Philip punno saan? Ay kat, padasam asong batan tapaliiwam. No babaero, di isina madagos. Sa bagay, nusong bata, addanton kanayon akatulungak dito'y pwesto. Kinagpaiso na, makabannog tagmay maysa. Naku namon. Iso ano sa anak nga umay tulungan ti asawa, painom ti aramiden na. Ay, talagang nga agpong tutak. Kasla kayat ko arama sa jarupa na. Sobra ka man. Agpaiso? Sungbatan na kon? Wen ko naklang arudan. No kasta, girlfriend ka nga roden. Wen kat boyfriend ka matan. Yes! Kamaudyanan na. Napasumbat kamutlaan ngayon. Ala, manganta nga rudan, tagsubli akman ng iti pwesto. Ala, wanen. Tauray siya. Agpasada akmat. Umayak man ng iti pwesto. Tatulungan ka. Agyaman nak, Philip. Asino di mo nagdito'y pwesto ni tayo, ha? Nakita nga dalalaki a pinastrak mo. Anya ka kadi. Tinakautangak day jay. Umay agsingsingir iti inal daw. Sigurad bumlaeng asaan nakalipliputan, Kim. Daksak mo siya ti makapungtot. Anya ka matan? Sa anak alalakero, Philip? Jack kayat nga dapaster kam iti unag ti pwesto. No umay manan agsingir. Di mo pastrakan. Makipila ka dagiti aggatang. Alawanan. Unay kamatan. Kaslaawan pa nagtalak mo kanya. Asino man ang Jay na bayag at kinasarsaritam, ha? Jay pagang angkatak kadagiti lako. Jack mo. No asino day Jay. Nakita nak lang arodan. Ngam kaslas anak apagan ano. Unay kamatan, Philip. Naguray ka kumaata, dangarod ka sarsarita. Pimanaw kamot ngamin adagos. Napatpatag ka day Jay ngam iti siyak? At dangarod pagsarsaritaan mi. Maan ano kumano naguray ka.
Ano agpaysuan na patagak ka? Ijaya kung dagos mo nga agawid. Tapno mabantayak ti garaw mo. Sige man langan, tapno saan ka akasta? Kasta, agden na kayo? Ay, kapilitan yan panagkita kat saan mat ababaero. Ngamay, napagklan aseloso. Pagselusan na mat amin ang makita na akasao. Anya? Ay, makakatawa ak saa. Saan a babaero? Ngam siloso? Ay, iso na saysaya at no agden na kamin. Tapno agtalnan iti kasi selos na. Okay. Adakan ka day ta a desisyon mo. Sapay ko ta sa anak manen ang nagbidot iti dayto a desisyon ko. Kat, impakaamon kadananang mo? Saan pa'y laang? Patsik nga agungat manen kanyak dayjay. Ipakaamong latan. Tapno ang muda nga addan kadkaduam ijay dagos mo. Wan, ipakaamok to. Ngam saan pa'y nga ita? Amum akasurong ko ang makisasao ka iti kumkumpormi a lalaki. Ngam apay apag-ayat mula una iti makisarsarita iti lalaki. Ha? Uno, nalimad a karelasyon mo dagi jay. Umayda ka pa yung danunan dito dagos mo. Agdamdamag laang iti direksyon. Alangan mat ajak isuro kat mapukpukaw nga rod. Maamwak lang nga da sa bali a lalaki iti biyag mo. Dakas ti mapasamak. Ay na, Philip, isardeng mo kumamatan ti kasi selos mo. Kasi kalaang ti lalaki iti biyag ko. Kasta? Pasensyakan mo kastoyak. Nalaos na maminti pa nagayat ko kan ka. Katjak kayat amapukaw ka. Philip, kasano da ito yan? Masikuga ko. Anya ko matipagdanagam. Adagmat. Saan ka apanawan? Diyak nga rod ang muno kasano nga ibaga kadana ng kantatang. Lumabutang ka mangibaga kadakwada. Oh, di agawid ta. Tasyak ti makisango kadakwada. Agpayso? Wen, apay ti dinasaan. Tapno saan mo apagproblemaan day ta panagsikog mo? Agyaman nak, Philip. Takabailan nak atakderan. Anya ti kayat asawan day toy kem. Apay nga dakadwam alalaki. Tatang, nanang, iso ni Philip. Iso ti ama ti agbalin amay kardwa nga anak ko. Anya, kinalaat na kami iti dayta. Di mo imbagbaga anak kirelasyon ka manan iti maikadwagon daway. Nana, tata. Agin inayat kami iti anak yo. Kat nakasagana ak atakderan ti putot ko kankwana. Baro ka kadipay. Unda ta, baro apay. Kat mabalin ko nga ikasarti anak yo. Saan may pa nagtungtungan dahi tabanag? Pagsaritaan minto apaman ang makapagpas ngayak, tatang, nanang. Ala, makambo kayo nga raud. No kasta, ti kayat siya. Di kay madanaga, nana. Tadyak baybay anti anak yo. Anak, kaya't ko ngayam amukan ka ni Titom a Philip. Hi, Tito. Ay, yan. Siyak ti agbalin amay kadwang amam. Iswati kayat ko, awagan nak iti papa. Ha? Agpaiso ka di, mama? Awagak ka no iti papa? Wan anak, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko mama. Siyak lang ti awan papa na ije pagadalan. Ita, adamot langan. Yung agpakada kami matlaan kini papam a Philip, wan. Agsubli kami manan ije trabaho mi. Sana bale, taagawid kaming tumanan, ha? Sige, mama. Urayak tumanan ti panagawid yo. Dagkailan ti dyan mo. Uray san ka pailang agtrabaho. Dito'y kalatan balay. Tasyak pailang ti agpasada. Kabailak pay. Sa anak ama exercise no dito'y aklatan balay. Adayo pa'y mati due date ko. Ala, makamu ka nga rod. Ngum namarik na mamarigatan ka. Sumardang ka pailang agtrabaho. Wen, di na ka di pa kadanagan. Kabailak ti bagi. Philip, agring ka.
Agsakitan ti tiyan ko. Agana ka kon. Aganakan. Sige, taipan kay di ospital. Alam ti bag anak ka parabaw iti lamisaan. Sige, Juan. Ala, umay kan. Taitaray kan di ospital. Nasayatan na kariin kan. Apa kastoy ti itsura ti anak mo? Kim. Apay, anya ti tsura na. Kita am. Basi ti may saasa ka na. Apay dagito'y ramay na. Nagababa. Diyos ko, apay akas na ti tsura ni baby. Ala, agpapigsa ka. Tagawit tan. Jack Macklon. Ti itsura ti anak ko. Anya nga ro ti maaramidan ta. No iso ti imparabor ti apo kadata. Awanan ta kumaasi po puso, Philip. Saan? Jack Macklon. Saan ko apo ito, Deda? Anya? Anya kamatan, Philip. Imbes ko maapatib karam tiriknak. Namsaan mat, taad-adda umpay timang pasakit itiriknak. Ado siguro ti lalaki. Iso agas ta tinagbanagan ti anak mo. Saan ko apo ito, Deda? Awanan kay tibain! Pumanaw kan! Saan ko akasapulang tikaskan ka? Awanan kay tibain! Agyaman akta sinarungkaran na kito'y balay maten. Aglalaok ti marikrik na kita. Nagsakit tinakam ko. Kastoy lang arudan ti sasaadan ti anak ko. Ngamsaan pa'y amawat ti ama na ti kasta kasasaad na. Maasya, nakunay kan ka, galing. Kasano ka itan? Kayat ko ti manangdan iti agaw awir iti anak ko. Tapno makatrabaho aklat na. O sige, ibaon ko ni Joanne dito'y. Panggap ko matlangan na pagawidan. Nadakpil matan ti awiran na nga anak ko. Imbag dayjay, taamamok, kan talaga ang mapagtagan. Alaman nga ron, katagyaman na ka. Joanne, numabalin. Diyak kayat nga i-battle feeding ti anak ko. Iso na panunot ko, apakargaan ti kama ijay pwesto. Uray kurtinaan laang. Iso ti pagyanan nyo kini baby. Ken ijayak matan nga agpa-breastfeed. Agsinublat talatan nga agaw awir ken aglako. Kat, si kalata amanang. Apay, talaga ka di asaanan nga agsubli ti asawam? Saanan? Pinapanaw ko taawan serbina nga asawa. Manang, nadlaw ko man. Iti mano abulan a sumursurot kami ka ni baby ije pwestom. Imado ti customer mo. Jay matan pwestom ti kapigsahan ka dagiti agpwes-pwesto ijay. Nadlaw umatgayam dayta. Kunak no siyak laang tinakadlaw. Nakadkadlaw mo't ngamin manang. Nagpigsa di pwestom. Diyak man ang mo. Kun kunak pa'y ngarod iti bagi. Aswerte ni baby kanya. Wan nga pa'y sumanang. Ama nga no swerte di anak mo. Sa anak man aswerte iti ama na, ngam na swerte at iti anak ko. Nanang, kayat ko ti agpatakder iti bukod ko abalay. Addan nagatang ko alote. Kat no makaipatakderak to, kayat ko nga agdeden nata yun. Kat nasaya at anak ko. Kat ni Philip, saan na nagpagpakitakan ka? Ay nananang, saan tayon apagsaritaan day a tao? Agburak lang ti darak no malagip ko. Una yan ayan ay a tao. Di na maawat nga da diferensya ti anak yo. Ngarod imbes ko mga iso ti kang runaan a makaawat iti putot na. Ngam saan mat, tatinal likodan na. Bala, bayamon.
Sana bali. Tada kami ang makaawat kan ka, iti sa saado. Dayta ti pagyamyamanak unay iti Diyos, nanang. Kumusta ka na, Kim? Nagpuskol mo ten ti rupang agpakita kay kanyak. Anya ti masapol mo, ha? Pakawanan na ko, ma. Ngam iti iya dayok. Saan nakapagtalnaan ti konsensyak? Kanayon ko ang malaglagit ti anak ta. Kaya't ko kumamakita. Anya? Pues, saan mon amakita? Gaputa sipod pinanawan na kami. Arig na pinatay mon ti anak mo. Gaputa saan mo amawat. Pakawanan na ko, ma. Ikan na kumapay iti may sagundaway. Tapno may pariknak ti panagayat. Kan pamatag ko iti anak ta. Saan kan akasapulan iti biyag ko, Philip? Agbiag kami nga uray awan ka. Iso apang nga asim. Daytoy kuman ti maudi a panagparang mo kanya. Agyaman akpagayam Kim iti daytoy akapadasan. Saan mo arikpan ti puso maipapanken ayat? Ket ni Philip, mabalin mo met nga ikan iti gundaway amang ipakita iti pamatag. Ken panagayat na kada kayo iti anak na. Gapo iti kasta asasaadan ti anak mo, kasapulan na tinasudi a pamatag ti naganak. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Kim. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.